Shonnan tur bonochi, kon ta? Kòp ai? Felis anochi obosnan. Nos te un bes mas di plataforma entrevista ku wow, un dia kargá awe, un dia ku hopi hopi notisia, pero ya hopi notisia, ami ta konsiderá un dia tristu amo. Un dia sumamente tristu, bo tende kuantu kos ta pasando rondó di pais, rondó di un partido polítiko i permití mi kinana promé ku mi introdusí nos invitado, duna un pida opinion meskos ku mi a duna dia di partido man ku tabata tin nan kosnan interno. Mi kier a pidi señor Calmes i tambe lo demas, mi a tende señor awe na radio, mi a app kuné aworata i señor Isenia, por fabor, bosnan atendé bosnan kosnan den partido, stòp di kue pais rehen pa motibu di bosnan kosnan personal den partido. Ami ta kansá te asta fadá di mira kon partido polítiko ta kohe nan kosnan ku e pais rehen kuné. Nos mester por diskutí riba 4 miyar di debe ku pais tin. Nos mester por diskutí riba situashon na CMC. Nos mester por diskutí kon nos ta ban pick up onderwijs, esta enseñansa. Nos mester por diskutí kon nos, awe mas sinta skibi nan, mas sinta skibi nan awe. Nos mester por diskutí kon nos ta ban atendé ku debenan i asuntu di coho ku señor Knops. Awor ta kada bes ku tin un asuntu di entero den partido, e koi ta kue pais gewoon prezu. Anto mi ta gosta nan, anto kue Facebook tambe prezu. Pero shonnan, e no ta yuda nos ku nada. Mi tin un post pendiente pa nochi. Bon, primero ku mi drumi mi ta duna be. Anto si mi tambe ta parti dje, mi ta hasiendo poko joke riba Facebook kuné, e ta konta loke mi ta bisa, e ta konta pa mi mes tambe. Pero realmente ami ta kansá ku kada bes partido polítikonan ta kue henter e pais prezu pa nan kosnan interno. Aki bo ta mira ku nos tin hopi kos di atendé, promé ku nos por atendé ku nos pais realmente. Esaki no ta promé, esaki ta di dos, esaki, segun mi den último ròndu aki nos ta tin meneer Calmes mes ku a bai for partido PEN, nos tabata tin meneer Ayube ku a bai for partido PAR, nos tabata tin señor Rosendal ku a bai for partido MAN, promé ku esei nos tabata tin Drea Bululu di meneer Martina den partido MAN. Nan, bosnan ta sèt di mucha chikí, sua, serio. Bosnan ta sèt di mucha chikí. Mané esun no ta kontentu ku e kos, nos tin ku Isabela bai, anto bai kuminsá bati otro, lastra otro. Hendenan ku ayera tabata bon bon ku otro. Pero tin hopi kos interesante si den e kos aki, pasobra mi mes tabata buska meneer Calmes, anto promé ku el a bai entrevistá, e mama mand'é un app, bis'é ku mi ta ke un primisia, pero e no a kontestá mi app. Tin algun kos ku ami ke puntra Rennox op de man af, anto live den programa. Dus mi ta warda wak si meneer Calmes ta bini, ta bini awor aki of e ta bini despues di e karta ke ta bai haña mas próksimo di parti di abogado di e otro banda den partido. Nan ta bai pidi meneer Calmes por fabor bin mesa, ban sinta, pasobra nòmber ta registrá, tur kos ta registrá, dus e no por usa e nòmber ei den Staten. Pero tin mas kos rondó dje kosnan ei. Mi ta want'é un ratu pa mi no mester kana muchu delantá. Tin mas kos ta bay honga. Mi no bisa boso e di dos kapítulo dje novela ta honga djamas pa djaduson ora e karta di abogado yega. Entonces mi ta kere ku pa mañan tin informashon mas ku ta lèk ku por ta ferfelo pa meneer Calmes. Pero ya, ban pa nos invitado di awe. Mi ta haña invitado di awe muchu mas interesante ku henter e situashon ku tin rondó di pais. Pasobra mi ta kòrda último bia ku nos tabata tene den programa, anto tur hende a keda kontentu pa su forma di presentá, su forma di atendé, su forma di splika e kosnan i awe bo ta mira ku e forma ei a duna fruta. Sey, felis atardi pa bo, wèlkòm, bon bini. Danki Javier, danki tambe na tur esunnan ku ta sigui bo riba e plataforma aki. Pa nos ta un plaser un bia mas por di por kompañá bo un ratu den e programa prestigioso aki. Sí, manera mi a bisa último bia ku bo tabata serka nos, mi ta kere bo tambe e reakshonnan di kuantu kos positivo ta tin rondó di bo bo presentashon serka nos, kuantu reakshon positivo, anto segun mi ta ku a yuda boso gana elekshon. Dos kos yuda boso gana elekshon, esei anto ku entrevista ku ta tin dia 19 pa gana por di urna amo. Bon, mi ta kere nos a hasi un trabou meresidamente. Nos a trata mas tantu di ta posibel di hasi e kosnan ku ta yega serka pueblo i tambe informá e pueblo unda MFK ta pará i kon nos tin idea di kana yega. E 19 di mart ku a pasa i kaba pa nos gana e elekshon. Ami mes ta bisa bo sinseramente, mi ta kere un di e kosnan ku a hasi un impakto i ku a yuda nos, pasobra e viktoria nos tabata ta sa ku nos ta tene kaba, pero loke pa ami a hasi impakto ku a añadí na e viktoria ta e video ku nos a saka nos notanan. Ya, ya. Ya, m'a komprendé bo. M'a komprendé. Mi bisa bo ku ami mes no a wak e videonan ei mashá. Ta ora mi ta na Kòrsou numa m'a logra wak nan. No straño, pero ora m'a wak el a el a hala mi atenshon sin mas. Anto mi tin ku felisitá bo pa e forma ku bo sa kampañá. To laga mi bisa bo tambe, pasobra m'a bisa, mi ta kòrda Meneer Silvani plus Meneer Cooper, mi di ku Silvania plus Meneer Cooper, mi di ku nan, Bosan sa mi tin mi no ta rekonosé e kampaña di MFK komo e kampaña ku amo a kustumbrá kuné. Anto mi a bisa Meneer Silvania mes aki nanan off air, mi di kuné pero oke mi ta duna mi ke duna mi mes espasio pa wak e kos ta otro e kos por otro pasobra mi a kustumbrá ku kampaña di MFK den bario, mi a kustumbrá ku kampaña di MFK kaminda ku medio di komunikashon ta e sinta papia, splika, splika, splika. Segun mi e ultimo ku mi a bai di bosnan tabata na Gosiweg, mi bo mes tabata di presidente tempo ei na 2016 of 17, kaminda ku sinta ku un stul ku radio bo tras splika, anto mi a splika ku mi ta mirando e kampaña ta otro, pero pabien pasobra bosnan a mustra ku e kampaña otro aki ta duna fruta. Hola, Gaby Botez aki pa bo. E campaña cu nos a hiba aki en berdad tabata otro, pero tambe mi por bisa bo cu no tabata e campaña cu nos a planea. Ora nos a sinta pa cuminsa papia over di con nos ta bay hiba nos campaña, nos a planea un campaña cu lo no mester tin pechi ni flané. Nos a kere cu Corsou mester yega na e nivel cu e pechi cu e flané no ta e kos di mas importante pa e votadó haña, pa esei lo por ta un motibu pa e vota pa bo. Nos ta kere ku e informashon i e motivashon i e lokenan konkreto bo tin pa hasi pa e pueblo aki ta hopi hopi mas importante ku regalá nan un fèchi ku un flanè. Pero lamentablemente nos a konstatá ku e pueblo ainda no ta no tabata sufisiente madurá, laga nos bisa, pa e akshon ku nos a pensa aki. Anto esei a hasi ku nos mester a bòlto, laga nos bisa, nos kampaña 160 grado i bai bèk tòg na e pèchi i e flanè. Anto esei eigenlijk personalmente mi ta lamentá, pero ya nos mester hasié pasobra si nos no hasiele e petishon ku nos tabata haña te esunnan ku ta sigui nos tabata asina tantu pa e pèchi, e flanè i kualke otro artíkulo, si nos no a bòltu nos kampaña ku kisas awe lo nos no tin e resultado ei. Pero mi ta kere ami sigur lo bai pusha hopi pa den e gobernashon di kuater aña ku ta bai bini aki nos motivá e pueblo ku informashon tin hopi mas balor ku un pèchi ku un flanè. Anto pa bo infor bon informá, pa bo men ta bisa tuts e loke MFK i otronan ta ofresé bo, anto ba vota a base di e konklushon ku bo saka. Mi ta spera ku un dia nos lo yega enanan, pa mi si nos yega enan aki kuater aña lo ta algu hopi grandi, hopi di apresiá, pasobra di bèrdat mi ta kere nos mester realisá ku informashon ta mas importante ku material. Ami ta, mi ke, mi ke sluit aan na bo pensamentu, anto mi tin un, un, un orashon ku mi a bin ta hasi na tur polítiko, mi ke pa bosan yega na un kaminda tambe ku ta organisá i reglamentá, anto mi ta bin usa e palabra na manera mi a usa ku tur otro hende, e porkeria ku nos ta hasi ku pais, ku bòrchi i bilbòrdnan i tur e konai. Nos ta krea un, un desaster pa tráfiko Dor di ke mustra ku nos tin mas sèn pa pone bòrchinan mas grandi. Anto mi no ta mira niun kaminda den lei kaminda ta regla e kosnan aki. Si pa karnaval bo tin ku paga pa bo traha bo stelashe, mi ta haña ku pais meresé haña algu di sèn for di tur e bòrchinan ku ta pone kanti kaminda propagandá poko hende mahos riba dje, ku por sierto ainda no ta tur a wòrdu kitá tampoko. I ta bin aserka por ta esaki ta un kos pa nos kopia di den Reino. Ban usa un sistema kaminda KSC ta haña algun bòrchi grandi, anto KSC ta plak e papelnan di kada di kada komo ta bisa di kada partido riba dje, ke men un A dri òf ta A vijf, anto asina bo pasa mira nan. Entonces bo ta skapa. E konango bo ta pasa mira aktualmente riba kaya esei. Segun ami ta un kos hopi bon pa nos regla i organisá e pais mas mihó. Bo ta kere? Bon, na promé lugá mi ta gradisí bo. Ami ta gusta hende sinsero, pasobra mi tambe ta sinsero, anto mi ta gusta hende bisa mi kosnan manera nan ta pensa. Danki pa yama mi hende maos, pasobra mi ta tin dos bòrchi mi tambe. Pero no ta problema. No ta problema, wak. Ami ta kere, na e bisa bo, e loke ta hasi ami hopi mas doló den kampañanan elektoral ta ku tur hende ta pensa ku nan tin un pakiko i un motibu ku un partido polítiko mester hasi nan promoshon, propaganda, kon ku bo ke yam'é, via di nan. Mi no ta, mi no ke usa e palabra ku e kos ei ta molostia mi, pero bo ta haña ku tur hende ta pensa ku den temporada di kampaña bo mester kumpra tur sort di kos serka nan, si nan tin un programa informativo ku digamos ta informá riba sierto materianan, nan ke bin liga nan programa ku polítika pa bo buta propaganda serka nan, keseinan, anto ami ta haña ku esei no ta korekto. Mi ta haña ku medianan tambe hopi bia ta kobra hopi karo pa partidonan por profilá nan mes via di medianan. No ta tur hende keda kontento ku MFK biaha pasobra sinseramente nos a gana e elekshon aki Javrier, pero ku un presupuesto hopi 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 abou kompará ku e otro añanan ku MFK a bai elekshon. Práktikamente na e dos planta di televishonnan bo no a mira MFK práktikamente ku ku propagandanan. Bòrchi si mi no ta ninga ku nos tabata tin bastante riba kaya i algun radio emisora tambe keda mal kontentu ku nos pasobra nos no a buta propaganda serka nan, pero simplemente mi ke pidi na kada unu ku por ta nos no por a komplasé ku nan deseo ku lo nos tabata tin sea programa òf propaganda serka nan. Mi ker a bisa bosan ku nunka no tabata e intenshon di nos pa a segmentá òf pa skohe pa un òf dos emisora òf korant so. Pero simplemente MFK no tabata tin e sèn manera hopi otro partido tabata tin pa a hinka den un kampaña polítika, polítiko. Anto ora nos a skohe pa nos hasi loke humildemente nos a pensa ku lo ta mas mihó pa nos yega na e resultado ku nos a yega na dje aki. Anto mi ta kere ku nos eskohonan tabata hopi bon, hopi korekto, hopi asertá. Pasobra si mi mir'é bèk na e resultado, i manera mi a bisa hopi bia kaba den e último dos simannan aki, e resultado aki a sorprendé nos mes. Nos tabata pensa ku nos lo a yega entre seis pa shete asiento, pero pa nos a yega nuebe asiento i faltando apenas sinku shen voto ku kisas nos por a yega te asta dies asiento, e tabata un sorpresa hopi hopi agredabel. Mi no ta bai gaña bo ama dura dos dia sin drumi, ami ku pisas despues di e di ora nan tabata saka e resultadonan, nos a keda huntu, nos a yega kas te kasi kuarto pa sinku di mainta, i maske kon mi a bulta mi kabes riba kusinchi mi no por a drumi paso ketu bai mi ta magina mi ku ta un soño ku ku no ta realidat. Anto nos ta hopi kontento, anto esei ta duna ami tambe e konvikshon i mi ke kompartié ku otronan tambe ku gana un elekshon no ta kuestion di sèn, e ta kuestion di strategia i e ta kuestion di kon bo ta hiba polítika. I mi ta kere den MFK nos a demostrá for di 2010 ku nos ta un partido konsistente pasobra pa bo saka kada bes sinku asiento, mi ta sa ku un biaha nos a bai kuater, pero e ta un konsistensia ku nos a bin ta demostrá. Anto pa ora ku nos bula bai te nuebe asiento esei ta nifiká ku manera mi ta bisa rèspèt pa shèf ora ta trata di kampaña polítiko. Sí, sí. Rèspèt pa shèf, sin mas. Laga nos, laga nos mantené un rato asina aki e parti primer aki, primer ku nos yega na nuebe asientonan ei. Bo a menshoná e pida di media ei. Ami ke gradisí tambe públikamente na señor Silvania i tambe meneer Bram ku a kere den entrevista ku ora nos a aserká bosnan. En bèrdat bo a bisa nos ku no tin no tin fondo, pero dos di bo miembronan sí a kere den e plataforma aki òf no, bosan tambe a kere pero bosan no tin fondo. A keda den e plataforma aki i nan a aserká nos pa kampañá. Laga bo kere ta bon pa nos splika nos hendenan ku ta sigui nos ku ta asina e kampaña ta bai na Kòrsou, pero lo no ta e momentu sei pa, mirando boso a gana elekshon asina aki, pa be buska un fórmula pa krea fondo kaminda ku tur partido ta haña fondo direktamente di gobièrnu, anto asina hiba kampaña ora bo ta skapa tambe tur e kosnan ku bo ta tende último tempunan aki ku ta ken ta financia tal partido, ken mester tuma tal ministerio pasobra cu su financiador ta den tal situacion. Bo no ta kere ta un opcion e cos ta awor aki? Boso no ta den e momento ideal pa haci el'e? Wak, definitivamente. Esey mi por garantisa bo cu na momento cu e parlamento nobo sinta, Nos lo buta e ley cu tin awor aki cu yama ley Wet Financiering Politieke Groeperingen. Nos lo but'e riba mesa pasobra mescos cu ta bisa cu e ley di screening a wordo traha pa Gerrit Schotte, mescos e ley aki di financiamento di partido politico tambe a wordo traha pa MFK. Anto nos ku nos ta bai kitele pa habri tampoco un caminda cu ta bin un free for all, pero si nos ta kere cu mester bin cambionan fundamental den e ley aki pa un partido politico por genera su entradanan pa e por haci un campaña politico y den nos caso nos ta na Corsou e unico partido politico cu for di 2010 cu nos habri nos sede Ke sede aki no a sera nunka mas. Te awe e sede aki ta abrí sinku bia pa siman, di ocho or pa mainta te djados or i dos or te seis or djatardi. Dus einan tambe nos tin un gastu, pero den nos sede nos ta nos ta haña hopi hende ku ta bini, nos ta risibí hopi persona ku nos ta duna nan ayudo I nos tin e motibu ku nos mester mantené nos sede abrí, pero tambe nos mester haña espasio pa nos por krea fondo pa asina nos por keda hasi esaki. Dus nos lo sigur sigur trese kambio na e lei aki di finansiamentu di partido polítiko i pa asina partidonan polítiko, no solamente MFK, pasobra si tin un kos ku nos ta bese den e gobernashon aki ta traha pa Kòrsou. Anto ora mi bisa ku mi ta kambia e lei, por ehèmpel, mi no ta bisa bo ku mi ta kambi'é pa MFK wòrdu benefisiá, pero mi ta bisa bo ku mi ta kambi'é pa tur partido polítiko, tantu esunnan eksistente, esunnan nobo ku tin ku bini, por tin un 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 medio legal ku nan por yega na fondo pa asina nan por ehersé nan kampaña polítiko. Mi ta kere esei ta sumamente importante, leinan internashonal i tratadonan internashonal ta ta duna e e privilegio ku un hende por tin partido polítiko, ku un hende por partisipá den un proseso elektoral. Dus mi no ta mira pakiko mester bin e tipo di leinan aki ku juist ta trese e tratadonan ei òf ta mina parti di e tratadonan ei. Anto MFK sigur no ta pará pa eseinan. Sí, m'a cambia di camera lo bay kita. Sí, bosan tin nuebe asiento actualmente, esey ta nifica cu bosan ta na e momento ideal pa por trece hopi cambio cu pais ke mira. Pasobra si un bon formacion tuma lugar awor aki, hopi cambio cu pais ke mira a base di ley y bosan a presenta dos proyecto di ley, si mi no ta ekiboca tambe, cu proximamente boso lo presenta den parlamento. Unda of kiko hende por spera di e prome accionnan di MFK? Pasobra nos tur ta focus riba ken ke bira minister, ken por pasa screening, ken no por pasa screening ku masha kos, pero realmente eleccion tabata pa parlamento, anto bosnan a bisa den bosnan campaña ku shonnan, na mi vertale na mi mes, mi mes palabranan, nos ta ban ordena e pais aki, nos ta ban pasa leynan necesario ku ta mester pa e pais aki, nos ta ban crea un miho bida pa e e e e hende den nos pais, unda MFK lo kuminsá ku esaki? Bon, naturalmente, ami semper mi ta bisa, mi no ke komprometé mi mes te den finèse promé ku mi no sinta den un gobièrnu. Nos tin e leinan manera pa bisa ku nos a presentá. Nos ta pera ku na mei ora nos drenta gobièrnu. Ya mayoria di nan a kana e kaminda ku nan mester a kana, ku ta di Raad van Advies i si tin ku tin ku bai ser tambe, ku nan a bai ser. Pero einan ta bai ta e kumplimentu di mas grandi di MFK pa e promesanan ku nos a hasi. Penshonadonan mester haña un alivio. Nos mester bin ku e lei ku ta eksonerá un debe di belasting bieu. Mi ta kere esei nos a splik'é na hopi okashon. No ta manera hopi hende ker interpret'é ku mi tin un pueblo, un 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 debe ta wòrdu pordoná. No, tin kriterianan i bo tin ku kumpli tambe ku pagonan durante tres aña. I si bo kumpli durante tres aña sin ku bo faya, anto e ora numa e debe bieu di bo ta wòrdu eksonerá. Nos tin e kantongerecht, ku tambe awor aki bo ta mira ku hopi bia empresarionan ta papia di e lei di retiru. Nos ta kere ku e lei di retiru aki, òf ku e kantongerecht mihó bisa ku nos a bin kuné, ya nos a duna kaba un alivio riba e lei di retiru. Dikon? Pasobra si entre ami komo trahadó i Javier komo doño di trabou tin un disputa, Anto ami ta haña ku mi ta den mi rason, pagando apenas sinkuenta florin na korte, mi por hiba Javrier ku ta mi doño di trabou korte pa asina nos yega na un desishon final ku sea ami tin rason òf ta Javrier tin rason, pero de fakto nos ta yega na un desishon kaminda hues ta dikta kiko tin ku pasa i nos no mester bai warda riba henter e proseso di SOA ku hopi bia ta dura hopi largu i ku hopi bia no ta tur bia tur dos banda ta keda kontentu ku e resultado final. Anto e ora ei nos ta kita tambe un peso for di SOA ku SOA por bai dediká su mes mas na prosesonan primario ku ta hopi mas importante pa komunidat. Dus esei ta djis tres di e leinan, tin mas ku nos a entregá, Pero mi ta djis focus awor aki riba e tresnan ei so i esei lo bai ta prioridat pa Gabinete Pisas dos. Un kos tambe ku sigur nos lo bai hasi e esaki djaluna awor nos drenta den diskushon riba dje ku e partner ku nos ta bai sinta kuné ku ta Partido Nashonal ta ku na momento ku e gabinete sinta mesora lo nos laga hasi un nulmeting den tur e ministerionan. Esaki e ta bon pa nos, pero tambe e ta bon pa esunnan ku ta bai, i mas mion e ta pa pueblo, pasobra asina pueblo ta sa kiko nos a bin haña, i mañan ku Dios ke ora nos sali bèk aki kuater aña, pueblo sa kiko nos a bai laga. Bo ta komprendé? Pasobra awor aki semper ora un gobièrnu ta sali, Nan ke pinta ku nan a hasi kosnan di mas mihó, ku nan a laga e situashon den e mihó forma. Anto mi ta kere pa nos no bai drenta den un diskushon polítiko, pa nos no bai drenta den un diskushon kaminda nos bai mustra dede riba otro. Ta mas mihó ku nos bin ku profeshonalnan ku ta hasi un nulmeting i nos ta buta e resultado riba mesa i manera tambe nos a bin ta deklará Nos ta bai ta un gobièrnu hopi, hopi, hopi transparente. Naturalmente tin prosesonan ku bo ta firma tin ora ku bo mester tene sekresia, pero nos ta purba mas tantu posibel pa pueblo sa presis kiko nos ta hasiendo den e gobièrnu ku ta bai sinta awor aki. Anto eseinan ta e akshonnan mas mas grandi ku nos ta bai hasi. Bisando esaki si mi ke hasiba un petishon na nòmber, mi ta kere mi por bisa aki na nòmber di pueblo. Bosnan lo por laga pueblo sa kiko eksaktamente ta bai para ku e enkuesta parlamentario di CMC? Bosnan lo por laga pueblo sa ki ta bai òf kiko a pasa eksaktamente den asuntu di trinta i piko òf ta 43 miyon pa Inselair? Bosnan lo por laga pueblo sa konkretamente e asuntu di portanan pa trabou ku awor aki ta den korte, ku niun hende no sa kon bin el a yega korte, pero sa si ku plakanan a bai te asta pa lanta e fundashon aki. Bosnan lo por laga hende sa ta di kon Guandong no a bini mas, bosnan lo por laga hende sa ta di kon Clash no a bini mas, bosnan lo por laga hende sa e asuntu di shete miyon pa asuntu di brug. Tin hopi kos ku mi ta kere ku Pueblo loke sa, ora bo sa haci nul meting aki, pueblo no haña e cosnan aki tende. Ak mi no por bisa bo como esora pueblo lo haña con aki tende. Si mi scucha bo mes awor aki, bo a menciona djis algun cos, pero tin hopi cos mas cu a pasa. Y Mi ta kere si nos, mi no ta bisa bo ku nos lo no bai dediká atenshon na esakinan. Klaro lo nos bai dediká atenshon na sierto di nan, kisas unu mas promé ku otro, pero nos tin ku realisá tambe si ku ta hopi importante den e momentonan aki pa nos krea un stabilidat den ekonomia i un stabilidat finansiero pa e pais aki. E loke nan a pasa, nan ta bal investigashon, mi no ke pa yun hende komprondé mi malu, pero pa ami personalmente i loke mi ta bai bringa p'e tambe den mi partido, ta pa nos buta prioridat pa nos kana yega na bienestar pa e pueblo aki mas lihe. Anto na momento ku nos tin e e kaminda pone kon nos ta bai yega na e bienestar, anto nos ta bai dediká por ta e ora un tiki mas atenshon na e tur e kosnan ku bo a trese dilanti ei. Pero awor aki pa nos prioridat ta pa aliviá komersio ku dor di e lockdownnan aki henter e problema di covid aki ta pasando den momentonan sumamente difísil. Trahadónan ku práktikamente no ta trahando ocho ora pa dia ni tampoko kuarenta ora pa siman ku ta den problemanan finansiero i asina tin hopi situashon mas ku e pueblo a wòrdu afektá dor di dje, naturalmente esunnan ku bo a bisi tambe negativamente, anto nos tin ku bai traha hopi pero hopi duro awor aki pa nos move tur loke ku por move pa bienestar bin bèk pa e pueblo aki. Ban un ratu pasobra mi sa ku bo tin ku bo tin ku bai kuartu paso, bo tin un próksimo afsprak. Bo a kabi fèrf sí? No mi ku mi bai na otro parti. Bo a kabi fèrf? Mi tin ku bisa bo Javier ku mi tin dos siman Ta lantando seis ora di mainta, kuminsá fèrf mi kas. Mi ta kaba ocho ora asina ki dal un baño purá purá i sali pa nos kuminsá ku e trabounan diario, pero awe sí mi ta kere mi a yega na kasi 95%, falta un par di kos chikitu mas ku den djaluna ku djamars mi lanta seis ora un rato atrobe lo mi kaba nan, anto ora nos a kaba e tarea ei tambe. Bo tin un ruman aki banda nan ku ta riba Facebook inta dia, bo por a manda busk'é laga bin fèrf kas pa bo, lo por hasi algu mas mihó riba su tempu. Bo sa, mi a pens'é, pero mi ta ke mi kas tòg manera tur kas na Kòrsou, lo mi no tabata kere ku e emblema di Facebook riba mi murayanan. Bo a komprendé bo. Ey, sey ban tiki riba formashon, nos sa ku bo santa na mesa ku Partido Nashonal, pero e gritu inisial Anto por cierto di bosnan lider cu mi sa cu ta recuperando nos momentonan aki aya na CMC, e grito inicial tabata cu ban pa un gobierno mas amplio. Con bin bosnan no a sigui cu e grito aki of cu e pensamento aki? Bon, nos no a bandona e pensamento aki tampoco, laga mi bute asina pa bo. Nos tin un otro pensamento con lo nos kier amplia e gabinete aki. Anto nos a opta den kòmbersashonnan ku e partner ku nos tin awor aki, ku nos ta ban traha promé riba e programa di gobernashon. Anto basá riba e programa di gobernashon nos lo midi e kantidat di trabou ku lo tin ku tuma lugá. Tin ministerionan, den e nuebe ministerionan ku bo tin den gobernashon di pais Kòrsou, tin algun di nan ku tin hopi mas peso ku otro. Mi por menshoná bo sigur un VVRP, un Onderwijs i tambe un Ekonomia, ku tòg ta ministerionan ku basta kos den nan, basta trabou. Anto nos a bisa e ora ei, ora nos Kaba ku e programa di gobernashon, anteora nos ta ban evaluá si di ki forma òf sigur e pensamentu ku nos tin, ku di e forma ei nos por bai amplia e e base di e e próksimo gabinete. Dus manera mi a bisa djabièrnè den rueda di prensa ku nos a tene, Nos a skohe pa un modelo di negosiashon kaminda nos ta hasi tur kos den fase. Dus djaluna awor nos ta drenta e fase di e areanan problemátiko, kaminda nos ta papia di covid, kaminda nos ta bai papia di landspakket, kaminda nos ta papia di coho, pero kaminda tambe nos ta bai papia di e leinan ku MFK a trese, aunke nan no ta un area di problema, pero si nan ta un area ku por yuda solushoná problemanan ku nos ta den awor aki. Nos ta bai papia tambe di loke mi a bisa bo awor ku ta e nulmeting. Anto for di tur e Áreanan aki ku nos ta bai papia di dje, lo nos tin ku bai traha werkgroepennan ku tin ku bai werken uit e solushonnan riba e áreanan aki. Anto e rapòrt ku nan traha ei lo mester bai bira e parti di e programa di gobernashon di 2021 pa 2025. Anto pa kontestá bo pregunta un bia mas, dus nos no a ekskluí ainda ku por lo por bai bin un ampliashon, pero nos tin un pensamentu otro kon nos ta kere ku lo mester amplia e gobièrnu aki. Laga mi hasi un pregunta, mi sa ku bo ta bai kontestá mi. Esnan ku bosan a sinta kuné anta yega pa posibel ampliashon dje gobièrnu aki, nan a bai di akuerdo ku e pensamentu aki? Bon, ami no a sinta ku yuende anta yera. Anteayer tabata djabièrnè. Djabièrnè ami a tinta solamente ku Partido Nashonal di Pueblo kaminda nos a. Oye ta djaweps e ori. Ami ta bisa bo sinseramente Javier, ami no sa gaña, ami no ta tin partisipashon den kòmbersashon ku ningun otro partido polítiko. Si un eksponente di nos a sinta ku nan, Of lider politico mi no ta kere pasobra lider politico tabata den hospital, pero si tin cualke otro exponente cu a sinta cu nan, como presidente di partido nan no a raporta esaki bek cerca mi, ni nan no tabata tin autorisacion tampoco di partido pa haci esaki. Dus si esey a tuma lugar lo ta un combersacion informal, pero no un combersacion cu directiva y mi persona como presidente di partido a duna autorisacion pa esaki. Ta remarcabel pasobra tur dos partido cu ta pendiente pa amplia tabata na mesa hunto cu algun hende cu ta negoshando actualmente. Sin ta djaweps ta djabierne por ta. No, no, no. Awor mi sa, awor mi sa unda bo ta bai. Bo ta bai djabierne berdad. Pero tene bon na cuenta cu e proceso cu nos ta canando hunto cu Partido Nacional ta un proceso informal cu nos mes a tuma e iniciativa pa haci. Pero bo tin e proseso formal kaminda e informadornan riba enkargo di gobernador tambe ta kanando un tarea pa forma un gobièrnu. Anto nan si tin e e obligashon di skucha tur partido ku a saka asiento den elekshon ku a pasa. Nan no por ekskluí. Dus en bèrdat nos a proponé e dos informadornan aki. Pero nan tin un tarea independiente. Nan no ta, nos tambe sinta cu nan na mesa como prome partido dies ora y mainta, pero nos no a duna nan instruccion. Nos no a bisa nan kico si y kico no nan mester haci. Nos a simplemente contesta nan preguntanan y Realmente intercambiá ku nan di idea i ayer anochi pa kasualidat maya un mail kaminda nan ta hasiendo sierto preguntanan mas. Esei awe den kurso di dia nos lo kontest'é i mand'é pa nan. Pero den e trayekto formal ei nan tin e tarea di sinta na mesa ku tur partido polítiko. Ok, oye mi mi informacion ta cuadra oye. Por cierto, un dje lidernan no tabata na mesa sintá, pero otro exponentenan tabata na mesa sintá. Ban un ratu bek den den proceso di formacion aki, bosan ta basta leu ku Partido Nacional inform of si den bosan dos como partido. Um, pa ki periodo por spera? Pasobra si bosan ta bai traha werkgroepen awor di ki djesun di mei e parlamento tin ku sinta, pa ki periodo mas o menos bo ta kalkulá ku bosan lo por sali for di e negoshonnan aki pa ku Kòrsou tin un gobièrnu nobo? Bon, wak, eu bisa e parti mas problemátiko di e negosiashon ta nos a sali fo'i dje, hopi bianto, parti mas problemátiko hopi bia di negosiashonnan, ya nos a sali fo'i dje. E parti dje werkgroepennan aki, mi ta kere, den un periodo di un pa dos siman nos mester por tin sufisiente informashon riba papel ku nos por hinka un programa di gobernashon den otro. Dus úniko sugerensia ku ami ta tin na e informadornan djabièrnè tabata ta ku mi no kòrda e deadline ku gobernador a buta pa nan ku nan mester entregá nan informe. Ami a pidi nan mirando ku e proseso informal ya ta tòg basta leu pa si nan por entregá nan informe kisas mas promé ku e deadline ku gobernador a pidi, ya asina nos komo partido polítiko ku ta den e trayekto informal por disidí ku ta ku nan mes nos ta bai komo formadó. Pero pa nos ta importante ku e trayekto di formadó tambe kuminsá, pa asina nòmbernan di e posibel ministernan por bai pa screening, kual ta un dje prosesonan ku tambe ta dura hopi largu, pa asina bisa ku promé ku final di mei nos tin klaridat riba esakinan. Papiando di formashon sei, nos kon bo bin pais, en tur e paisnan awor aki den Reino ta den un situashon ferfelu pa ku Hulanda. Kon bo san posishon ta pa ku entre otro e kartanan ku señor Knops a a a a publiká resientemente? En un saludo pa señor Knops tambe, probablemente su hendenan ta skucha nos. A mira un karta ayera masha leuk mes, kere bo tambe mir'el, kaminda ke ta bisa ku no ta e a laga saka nada den publisidat, señor Knops mester siña ku e prensa di Kòrsou ta funshoná otro for di esun di Hulanda. Anto ya, una bes ku bo bo hendenan, bo bisiñanan duna bo informashon, bo ta publiká esakinan. Señor Knops no ke esei, e tin ku wak un otro job próksimamente mi ta kere, pasobra prensa asin ta bai kambia. Korekto. Kon bo sa ku relashon ku Hulanda ta ku esnan ta mira situashon pa ku Hulanda? Ai bisa esaki, mi ta tin e siman aki ora Pek a kai afó, mi ta tin dos kòmbersashon ku vertegenwoordiger van Nederland en Curaçao, en Curaçao. Anto nos eigenlijk djabièrnè ku a pasa ei, Pek lo mester tabata tin un un reunion virtual ku Knops, pero debí na su situashon esei no a bai dor, anto vertegenwoordiger a pidi mi ku si nos tòg por pick up e reunion ei i pa nos sigui kuné djabièrnè ku a pasa. Pero mi a mustr'ele ku nos ta preferá hala e reunion un siman atras, laga nos di bèrdat sinta huntu awor ku Partido Nashonal tambe pasobra mi no ta kere ke tin ku bira algu entre di MFK ku ainda no ta den gobièrnu i señor Knops, pero e mester bira algu di MFK i Partido Nashonal ku ta bai drenta den un gobernashon pa nos tene un reunion virtual ku señor Knops. Dus djaluna awor nos sinta den reunion di negosiashon, lo mi papia esaki ku e eksponentenan di Partido Nashonal i anto lo mi tuma kontakto bèk ku vertegenwoordiger pa dun'el e fecha ku den e siman ku ta bini aki lo nos tene e reunion virtual e ora ku señor Knops, pero mi por bisa for djawor pa nos e ta bai ta un reunion kaminda nos ta bai skucha i pa nos formulá nos plan i opinion, aunke ta bisa bo nos tin hopi idea, nos tin hopi plannan kon nos ta kere ku nos tin ku deal ku e situashon. I e kartanan ku a lek e siman aki, mi ke bisa bo ku si nan intenshon nan tra nan tras ta pa intimidá nos òf trese miedu den nos, al kontrario, E tipo di situashonnan aki ta hasi nos, ta duna nos hopi mas tantu forsa i tambe ta duna nos mas empuhe pa nos buska otro solushonnan práktiko ku nos no nesesariamente mester dependé di Hulanda pa nos por yega na nos finansasnan. Anto MFK tin su ideanan ku pronto nos lo plantia tambe na e partido ku nos a sintá na mesa awor aki kuné ku ta PNP, kon di otro forma nos por yega na fondonan pa asina nos no ta dependiente di Hulanda ku nos tin ku tende kada be manera nos ta tende awor aki ku si bo no hasi esaki bo no ta haña sèn, si bo no hasi esaya bo no ta haña sèn. Dus pero daar niet van, whatever e situashon ta, MFK ta pará pa un relashon habrí ku Hulanda, kaminda rèspèt di ámbos banda mester ta e yabi prinsipal pa nos kana e kaminda pa nos yega na bon entendimentu ku otro. Pero apsolutamente nos no ta bai den e son di guera, nos no ta bai den e son di problema, nos ta bai den e son di rèspèt, kaminda ku Outoridat, nos ta buta nos puntonan riba mesa, nos ta splika kiko nos ta para p'e i kiko nos ta pensa, i mesun kos nos ta skucha djaya bandanan, i kaminda nos no ta di akuerdo, ku rèspèt atrobe, nos ta bisa ku nos no ta di akuerdo i ku nos no por aseptá e loke ku ta ser presentá kisas. Dus ta einan MFK ta pará. Pero mi tin mester bisa bo ku mi ta kere bosnan ta e partido ku mas a ventilá promé ku elekshon posibel otro solushonnan en bes di e koho ku a subi riba mesa en bes landa un pakèt. Entre otro señor Cooper a bisa tempu aya ku por bai Banko Sentral. i akinan usa plakanan ku tin reservanan di Banko Sentral, ta tin ku a wòrdu ventilá ku por saka bononan, ta tin ku a bisa ku por fia riba merkado lokal en bes di no merkado hulandes ta 0%. Segun ami, bo a menshoná awor komo ideanan, pero segun bo sa tin basta kos konkretamente kaba ku por splika meneer Knops ku oke nos no ta hasi esaki pasobra nos tin e plannan aki, tòg? Nos tin basta kos riba mesa. Mi por bisa bo ku na e momento ku nos ta kombersá, nan ta desaroyando un otro plan, un otro idea ku a bin dilanti tambe kon nos por yega na finansas ku nos a haña un pensamentu hopi magistral i hopi bon. Dus esei tambe ta in de mak na e momentonan aki. Nos definitivamente ta bai hasi Kòrsou e pèrla den Karibe. Anto, hasiendo esei, nos ta bai purba di hasié ku nos mes medionan finansiero, sin tin ku ta dependiente di Hulanda. Anto nos ta bai mustra Hulanda tambe ku nos no ta e shòuru ku nan ta pensa ku polítikonan na Kòrsou ta. Nos por hasi kos bon tambe, nos por pensa kreativo, nos tin profeshonalnan akinanan ku a aserká nos i a bin ku e ideanan aki, nos a tuma nan ku bras abrí i Javier, manera mi a bisa hopi di e instansianan ku nos a bishitá, hopi sindikato, hopi kompanianan di gobièrnu, Kámara di Komersio, KGK, Selikor. tur eseinan, tur eseinan, nos a bisa nan ta tin un statement ku mi ta usa den mi introdukshon, nos ta polítiko, Nos no ta profesional y nos ke traha hunto cu e profesionalnan pa nos tuma e miyon decisionnan pa e pais aki. Lamentablemente si mi tin cu bisa y esey mi a bisa nan tambe cu ta yega un momento si den e trayecto cu si no tin seriedad di bo parti pa loke ta trata bo consehonan na e gobierno con pa ehecuta, anto como un politico responsabel e momento ey ami ta tuma e decision si. Anto e decision kisas por ta contra di e pensamento di abo, pero pa ami ta importante cu m'a duna bo e oportunidad. Y si abo no haci bon uso di e oportunidad pa duna mi miyon conseho, mi no ta verwagt cu bo ta bay critica tampoco ora ami tuma e decision. E kontesta aki mi ta kere ta un pida ku tin un graba warda esei pasobra bo ta imaginá ku e profeshonalnan ta tur bia ta gusta e tipo skucha e tipo di kosnan aki pero bo a bisa ku boso ta bai ta transparente ke men fo'i aki bo a kuminsá kaba. Awor na mi sinku minüt mas di bo esei. Den e plannan aki nos por mira tambe e kresementu di Kòrsou anto mi sa ku ta un plan ku resientemente wòrdu skibí mi ta referí aki nan por ehèmpel riba e e e hendenan ku bin biba Kòrsou relashoná ku covid ku tur esakinan bo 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 ta sinti unda mi ta bai di nan boso ta referí ku otro plannan ku tin riba mesa? No, esaki sí esaki sí e plan tambe ta ei naturalmente esei ta Covid free Curaçao, e plan ei, e plan ei. Meskos ku tin e plan ku esei ta bira un ministeriële beschikking ora nos drenta, ku si un famia ku ta biba den eksterior ke paga 150.000 florin na Kòrsou, anto e ku su famia ta haña su pèrmit di estadia akinanan, tanto red carpet, den un Tempu kòrtiku nan ta ñele, anto nan por biba kinanan pagando 150.000. Ta mende bo por magina bo si nos haña un kantidat respetá tur aña pa ku ta paga 150.000 pa nan biba kinan, anto ta kuantu sèn nos ta generá i banda djesei e spin-off tambe ku tin ku por ta nan ta kumpra un kas òf por ta nan ta bai hasi negoshi, whatever, ku tambe ta pese ku entrada. Pero e otro un plan ku nos tin riba mesa, esei no a wòrdu divulgá ainda, esei lo no wòrdu divulgá por lo pronto tampoko, e ta basá riba un lei ku nos ta bai bin kuné, ku awor aki profeshonalnan ta trahando riba dje pa nos, dus keda pendiente, pronto den kurso di e luna di mei asina lo bo por skucha e plan aki. Sí, na mi cambia bek asina. Mi di bo sa cu bo ta treka mi bay busca informacion ta unda e plan aki ta. Mi ta spera cu mei e prome cu luna di mei. Bon, um, si nos ke drecha ekonomia, nos mester krea kuponan di trabou. Anto, den e kaso aki, mi a krea un trabou pa bo, pasobra bo ta bai sali awor aki pa bo buska e informashon. Ke men di, pa bo mira kon ya nos ta kuminsá move e pais. Ok. Se ban den e parti final aki nan hopi spekulashon bo mes ta bo sa ta parti di e e e e e folklore esaki ta hopi spekulashon hopi app ta kore ku masha nòmber mes riba dje. E bia aki ami a skohe pa no skibi ningun nòmber di nan ku ta bira minister. Paso mi ta basta konosí den e parti aki ku mi ta skibi nòmbernan di nan ku ta bira minister. Mi di mi ta laga bosan kana e trayekto mi wak si mi informantenan tur tabata tabata honesto ku mi si òf no. Aña mi a disidí ku mi ta mi ta pone e toets den mi informantenan pero mi pone den e politikonan pa mi toetsnan. Pero nan mi puntra direktamente, abo ta aspirá pa bira minister sei? Javier, mi ta kere bo konsehá mi hopi bon. Ami ta bai kumpli 12 aña den e partido aki. Mi a hasi hopi trabou den e partido aki i mi ta hopi satisfecho tambe ku e frutanan i resultadonan ku mi ta mira di e trabou ku mi a bin ta ehersé den MFK. I mi no ta un hende ku ta ambishoná, mi no ta un hende ku ta kore trei puesto ni posishon. Nos a forma un lista kaminda ta tin hopi hóben riba dje i mi a sakrifiká mi mes puesto riba e lista, mi a bai te na puesto 28 pa duna e hóbennan aki un oportunidat. Pasobra no ku mi ke zona arogante, pero si mi lo a bisa mi ke ta number tres òf number kuater, mi tabata tin tur derechi di haña e puesto aki riba e lista. Pero no ta esei ta konta, ora bo ta traha den ekipo, bo ta focus riba resultado. I ta esei ta sei, ami ta hopi importante e resultado di mi organisashon. Mi a traha e ultimo kuater añanan aki komo kolaborador di frakshon i mi ta bisa bo, mi ta hopi satisfecho ku e kontribushon ku mi a duna den e frakshon di MFK durante e kuater añanan aki, pasobra tur eseinan ta kosnan ku a yuda ku awe nos tin e resultado ku nos tin. Dus, si partido hasi un apelashon riba mi, mi ta bisa bo sinseramente, lo mi asept'é, pasobra manera mi a bisa na mas ku un okashon tambe, 2021 pa 2025 ta e último kuater añanan di Sei van Heydoorn den polítika. I si mi por ser'é ku e brocha di oro okupando un puesto ministerial, lo mi no ninga esaki, pero si den nos organisashon ora di forma demokrátiko nos disidí ken ta e personanan ku ta bai i skohe pa otro, lo mi sigui karga e organisashon aki mesun kos ku mi a karg'é durante di e 11 aña i meinan ku a pasa aki den e próksimo kuater añanan ku ta bin. Dus einan ami ta pará na e momentonan aki. Ya. Na mi, mi ta kere ku esaki bo a bisa tur lokual ku ami kere a skucha. Mi ta mira masha hopi pregunta mes ta bini riba riba nos live awor di aki, pero mi a palabrá ku bo te kuartu pa ke mi tin ku bai sera e programa. Mi ta spera ku bosan yega na un un bon gobernashon. Mi ta spera ku bosnan yega na e hendenan korekto riba e puestonan korekto. Ami ta masha inklinando, esaki mi ta bisa e promé bia den aire, pa dos ministerio mi tende ken ta ministernan. Unu ta minister di enseñansa, tur hende sa ku mi ta hopi skèrpi riba e kartera aki, dus esun ku sinta den enseñansa mester sa ku mi bisiña ta keda aktivo den e ministerio ke men di lo mi keda mesun skèrp riba dje, pero banda dje esei tambe Minister Plenipotenciario tambe mi ta hopi interesá pasobra mi ta kere tin hopi trabou ku nos komo yu di Kòrsou aki na Hulanda por kontribuí kuné pa nos hendenan na Kòrsou. Anto esei ami ke mira sosodé. Anto último kuater añanan aki mi ta bis'el pasobra ami a bai kas Kòrsou den último kuater añanan aki unu, dos, tres bia den kuater aña ku tabata di bandera. Un bia ku mi a bai ku un un trahadó i nana mi ta para ward'é pa e kabi traha. Anto, no, no, kuater bia, mi mi diskulpa. Un aktividat ku tabata tin, anto mi a bai un bia ku algun studiante pa nan sera konosí ku e minister. Sobrá bia mi no a tene nada, nada, nada. Ami komo yu di Kòrsou, tur e aktivo ku mi ta aki, tur e 100 mil, 300 mil hendenan ku a wak mi programanan último aña aki, sinta 400 mil por ta kaba, mi no tene nada, nada mas dje minister. Kontrali, ora ku el a mira mi biaha na Den Haag, el a dal, tokó mi ta, mi ta, mi ta padvinder mi ta no di, van, van huis uit. El a dal un rechtsomkeer mas bai mas duru, mi a mira mi ta bin, bai na Den Haag nei. Pues mi ke e biachi sí pa nos haña un minister ku su kurason ta bati pa Kòrsou aki na Hulanda. Anto sin konta ku tin hopi kos di atendé den gobernashon aki na Hulanda pa ku nos isla esei. Esei ta mi pleidoi na bosnan. Bon, ami bo ta esina aki pa bo. De MFK nos tur su kurason ta bati pa Kòrsou. Anto MFK semper su enfoke ta riba resultado. Dus hasi e trabou, pero no hasiele djis pa hasié, pero hasié pa tin resultado. I nos ta bezig hopi kouteloso pa wak tur e puestonan aki ku nos mester yena. Nos sa ku e puesto na Hulanda na e momentonan aki, despues di e rechaso di Raad van State riba Coho, ku bo mester di un bulldog einanan ku por enfrentá e loke ku ta bini, pasobra naturalmente gobièrnu hulandes lo no bai sinta ku su man krusá na momento ku e gobièrnu aktual di Kòrsou ya a habri kaminda pa nan komo si fuera ta koho ta e loke ku mester sosodé kinan. Dus lo nan bai move shel i tera por ta pa di un otro manera, di un òf otro manera bin tòg ke koho. Dus nos mester di un un bulldog einanan ku lo sa di di enfrentá e situashon, manera mi a bisa kaba mas adelantá, ku hopi rèspèt, pero tambe risibiendo rèspèt bèk. Dus, tiki pasenshi, duna nos un tiki tempu, nos ta trahando riba esei i mi sa sigur ku nos lo buta e mihó hende na Hulanda i tambe naturalmente no pa e bai focus solamente kon e ta bai deal ku gobièrnu hulandes pero tambe pa traha riba e relashon ku yunan di Kòrsou biba na Hulanda. Sí, sigur sigur. Por sierto ora ku señora Eisden a sinta komo komo minister plenipotenciario interino tambe nos a sinta kuné den un grupo sosial pa hasi hopi kos pero lastimamente nada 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 Den e kaso aki partido par no a permití señora Eisden hasi, dus e koi tambe a bai Sawaka. Dus mi ta spera ku awor aki sí e grupo sosial por haña e kaminda bèk pa kas di Kòrsou asina i kosnan kuminsá kana. Bon, mi por bisa bo, ami, ami djis duna bo pida riba esei. Konsientemente den negosiashonnan nos a skohe pa nos tin tantu e minister plenipotensiario komo esun waarnemend. Pasobra mayoria di gobernashon ora bo haña ku e minister plenipotensiario ta di un partido, e waarnemend ta dje otro partido, kasi semper e waarnemend ta einanan komo un pòpchi ku ta kobra bo su sèn, e ta haña tur su benefisionan, pero e no ta wòrdu permití pa ehekutá ni hasi nada. Anto konsientemente nos a skohe pa e modelo aki pasobra nos ke pa e waarnemend na momento ku kisas e e e minister mes ta okupá su mes ku asuntunan ku gobernashon, ku koho, keseinan, ku e waarnemend por hasi e trabou otro di tin mas komunikashon i informashon di e gremio kurasoleño ku ta biba na Hulanda. Awor wak e reakshon aki, Ojalá Eddy su boka ta santu. Ami, ami ta hopi sincero ku bo, Javier. Mi ta kere awor aki na Hulanda nos mester di un negoshadó. Nos mester di un hende ku por negoshá bon. Anto, si bo mira loke nos a negoshá pa formashon dje gobièrnu aki, nos no a negoshá malu. Pero mi no ta kere mi ta kla pa hasi e negosiashon ei na Hulanda ainda si. Anto, esei si ta un puesto ku mi ta deskartá kompletamente. Mi konosé un gai di na Den Haag, ideal pa puesto ei, kale kos mi por dun'é bo numero telefòn. Un na Den Haag, un na Zwolle. Ok. Nos ta wak. Masha danki mes. Masha danki mes ku bo a krea e tempu aki pa nos. Mi ta spera ku nos keda den kontakto próksimamente pa nos sigui tende kon formashon ta kanando i tambe mi ke pidi bo den momentonan aki pasobra awor aki hustamente e ora aki un siman pasá tabata último bia ku mi a papia ku Pek na telefòn ke men di un saludo p'e pa mi bis'é pronto rekuperashon anto mi ta spera di mir'é hopi lihe bèk riba pia dal un bon sòpi piská anto lanta kana. Bon, na mi duna bo esaki tambe pasobra bo a bisa wor Pek. Bon, ayera tardi, manera bo a bisa nos ta transparente, MFK ta transparente, MFK ke ta transparente tambe den den tur sentido di palabra. Ayera tardi laat Pek a wòrdu a bai kas for di CMC. Mi a papia kuné ayera tardi un ratu i e ta bon, solamente nos a pidi el pa e keda leu for dje telefòn e dianan aki, dus e ta sigui sosegá su kurpa na kas kaminda e ta, pero lo e no ta available pa via di telefòn ku eseinan. Anto awor i nèt promé ku nos a drenta entrevista mi a kai papia kuné, anto awor ki eigenlijk mi ta kore bai serka dje un ratu pa nos interkambiá un ratu, tòg ku tera na altura di kiko ta konan tur ku nos a hasi den su ousensia i tambe pa wak kiko e tin pendiente ainda pa hasi ku nos por sigui riba dje p'e. Pero grasias na Dios, grasias na Tata Todopoderoso ku ya p'e t'ei bèk den su seno familiar i nos ta yama danki tambe na tur ku a tene den nan orashon, na tur ku a puntra, na tur ku a skibi, mi mes ke pidi mi diskulpa. Nunka den mi bida promé mi no a manehá asina tantu WhatsApp, mi no a manehá asina tantu Messenger, mi no a manehá asina tantu petishon pa friends riba Facebook. Um, kisas bosan ta pensa ku mi no ta kontestá òf no ta esei, lo mi hasi mi bèst pa poko poko mi kontestá tur hende i hopi bia um, no tuma mi na malu, pasobra hopi bia ta skribi bo bonochi, sei, ta, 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 i ora mi ta skribi, no, pek ta bon, pero E kosnan ta asina tantu ku por ta ami ta e chèns bai kuminda bo bèk bisa bo bonochi ta ta pero um, bear with us, um, komprondé pa nos e kos ta hopi, uh, hopi hende ta mustra nan um, konvivensia ku nos, anto um, pero nos ta yega sa ku nos ta apresiá kada un di bosan ku ta skibi nos, sa ku nos ta apresiá kada un di bosan ku ta duna nos asina tantu konseho, pero komprondé pa nos tambe ku No ta fácil pa nos contestá tur hende tur momento. Sí, sigur, sigur. Ey, sí, masha, masha danki mes. Anto, promé ku nos finalisá, mi ta manda un saludo ku un brasa inmensamente pa e shon aki. Bo a mira den pantaya ei? Sí. Aha! Dayan. Sí. Un saludo pa Un brasa inmensamente. Dayan sí m'a contestá. Dayan sí m'a contestá. Ok, ok. Ey, masha danki mes. Anto nos ta get back na bo dentro di algun siman pa nos haña mas informacion informacion. Bo ta bisa un cos ei. Sí, m'a mira cu un hende scribi den e comentarionan cu tin lockdown con mi por ta sali. Um, juist pasobra e trabounan tin cu continua for di momento cu a presenta esey, pa e team cu ta negosha y mi mes persona nos a pidi exoneracion pa Ta nos mas por cla cu di sigui cu e dia. trabounan. Sí. Sí, ta mas cla cu di dia. Ok. Hey, Ok, danki. danki Javier, danki na bo, Ok. sí. Fernando, nos a conversa cu Seven Heidorn, kende ta presidente di MFK. E ta esun tambe cu ta liderando entre e negociacionnan, e ta eseinan pa un gobierno nobo. Mi ke pidi bo, manera nan ta bisa mi kinan, nan un hashtag kita nobo duna e programa aki, hashtag kiko bo duna e programa aki, hashtag sei anto ku number, anto mi ke pidi bo pa bo sign off huntu ku mi awor aki, subi mesora bek, pasobra nos ta bai tin un kombersashon riba deporte, riba maneho di deporte pa pais. Mi tin Anthony Guillermo, ku ta un eksperto riba e tereno aki, Anthony ta deportista, e ta coach, e ta duna mashopi times, tipsnan, etcetera. E ta skibi plan di maneho pa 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 organisashonnan deportivo, i mi no tin un área den deporte ku Anthony Guillermo no ta dominá. Dus mi ta bay conversa cu nan un bes aki. Enton mi ta spera cu e programa di un beki yuda e proximo gobierno pa crea un maneho pa deporte manera mester ta pa e pais. Ke mendi sign off hunto cu mi awor aki, anto subi bek un bay hunto cu mi. Bo tende? Ey, Shanan tur. Chao, chao. Danki. Te otro bia.